Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi íba aijja hóbor gán bicí zoruri. Toi íba Amerikar torfóttun, ziín Donald Trumpor torfóttun Gázare kobza gorí félaibolla buli hoiyé, manúic ókkol neelai dibo buli hoiyé, íinor babote Turkir torfóttun onora ki hoiyé só. Turkir torfóttun hoiyé de duniyair mazé eén honó ki nái, eén honó mani pawar nái, eén pawar ola manúic nái duniyair mazé, zunottún eén pawar nái, eén pawar ola manúic nái, zune Gázar maincóre, Folostinor maincóre, Folostinor neelai di félai fare, ar Folostinor guñça kobza gorí félai fare de, éilla duniyair mazé honó pawar ola manúic nái, eén gorí Turkir torfóttun hoiyé bái. Toi íba sirif Turkiyó no, Turkir fúañti fúañti onora só riportor mazé Turki loiyóre Jordan loi duní decíyo fúañti statement jari goijjé, tarár torfóttu hoiyé de Folostinor manúic ókkolore mani ki gorón, protect gorón yían hoó de ki bekkúnor zimma. Bekkúnor zimma Folostinor manúic ókkolore ki gorón, basón, fottí ekzonor zimma Folostinor manúic ókkolore bilkúl neelai di no faribó, eén gorí Turkittú Jordanottúno join goríyore mani tarár torfóttu statement jari goijjé, Folostinor manúic ókkole honikka ki gorí no faribó, lari no faribó, eén hoiyóre hoiyé bái. Toi íba sirif fura duniyai mate de no, e Trumpor natto plan ibáre, e Trumpor Gázare take over gora, kobza gora plan ibáre beca beci mani 55% lóti Amerikar maincé yó ki no goré, ibáre no mane, reject goijjé. Mani 55% lóti Amerikar public e hoó de bilkúl Gázare Amerikar torfóttu kobza gora no foribó, kobza gora yíanore añára reject gorí, añára Amerikar maincé. Endilla beci eddók lóti maincé yó, Amerikar maincé ziyán kobza gora asé, yíanore bilkúl fosón no goré, tará hoó de Amerikattú ére mani ki goríbar, kobza goríbar Gázare honó zorurot nái, Trumpor bura plan yían, nata plan yían, yían hoiyóre reject goijjé bái. Asóle ekkán decór mazé nize zaiyóre kobza gorón, Gázar ekkán nihaya zaga, ocántir zaga, yíanore kobza gorón hoilé bála hotá no bái. Tolla tará decór maincé no sar, toi yían Donald Trump e gar guddai gorí Israelor faidalla buli goittó sádde. Toi íba ekkán sobse dhoóñr hóbor West Bankor babote, onora report ziyán dekór, yían óilde Al Jazeera report. Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya, mani illa zulum gorónor zoriya bóle bái, eén mara giyé de, untú mara giyé, kintu 35,000 lóti Folostini manúic ehón displace ói giyé goi, zaga sára ói giyé goi, nizor gór bari ttu neelai di félaiye, tarár gór bari báñgi félaiye de asé. Ar kessúre gór bari ttu mari dóri neelai di de endilla 35,000 manúic ehón West Bankor mazé displace ói giyé goi, gór bari sára ói giyé goi, taráre Israelor ziín military ókkol, IDF ókkol asé, tará, tarár górottún taráre Folostini manúic ókkolore neelai di félaiye, endilla settler ókkol ar military ókkol zaiyóre zulum gorónor zoriya. Te West Bankor mazé edún manúic displace óiye bái, eén hodún 35,000 manúic displace óiye, ehónor report, Al Jazeera report mutabek bái. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor bái Iranor babote. Onora zibá dekór ibá óilde Iranor foreign ministeror spokesperson. Ibár torfóttu hoiyé de añára, mani añára honíkkar loi hotá no hoiyúm, añára honíkkar loi hotá no hoiyúm, ettefakor mani negotiationor babote hotá no hoiyúm. Ottún foijjonto, zettún foijjonto añárar uore mani dóñk de dóilla añára. Mesal, Amerikaye Iranore beci dóñk de, yátoba honókkan pressure bara, honókkan torfóttu pressure baraiyóre hotá hoibolla, deal goríbolla buli kucíc goré. Irane hoó de endilla goré dóilla, añáre dóñk de dóilla, Iranore dóñk de dóilla, ar endilla goríyóre deal goríbolla kucíc goré dóilla, endilla matibolla kucíc goré dóilla, dóñk diyóre mojbur goittó saá dóilla, añára bilkúl negotiation no goijjúm, no matiyúm, honó taallukat no rakíyum, dec yían loiyóre, mani íbar loiyóre honó taallukat no rakíyum, en hoiyóre, yían óilde Amerikare hoiyé diya, mani officially no hoó de ba samne samne no hoiyé, fijja hottú hoiyé de, mani endilla dóñk diyóre zodi añára loi deal goittó saá dóilla nuclear, mani ze honó ham goittó saá dóilla dóñk diyóre pressure baraiyóre añára bilkúl no goijjúm, en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report bái yían, onora zibá hóbor yían hoiyúm Ayatollah Ali Khameneir babote, Iranor mazé ziín ki asíl nuclear banaibólla buli sar kucíc gorér, Iranor mazé ehón furafuri toiyari ói giyé, nuclearor mal samana bekkín asé, sirif nuclear no banadde, sirif zibá supreme leader onora bura dekór Ayatollah Ali Khamenei, ibár zoriya no banadde, ibáye yar age bóle bái ekkán córiyot diyé de, mani Iranor fura Ciya ókkolore córiyot hoiyé de ibár torfóttun, mani Iranor torfóttun nuclear bana no foribó, nuclear Islamor mazé, córiyotor mazé nuclear bananon mani jayes nái. Kiyólla bec manúic hottá, bec manúic duk fai, engori ekkán ibár torfóttu dhoóñr fotuwa dil. Fotuwa yíanor zoriya Iranor mazé aijjó foijjonto nuclear no bana. Aijjó foijjonto no bana, kintu furafuri toiyari soler. Kintu zibá Iranor IRGC gurupor commander asé, top commander asé bái, ítarar torfóttu hoiyé de Ayatollah Ali Khamenei zibá supreme leader asé, íbaye zodi fotuwa ziyán diyé, fotuwa yían zodi eddúr zodi fotuwa yían zodi cancel ói zargói dóile, fotuwa yían mani ki gorí félar dóile, haçi félar dóile, añára ehón nuclear hátiyar banaiyum, engori hoiyé bái. Ehón mani mun ekkán jinis buzá zadde, supreme leader zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, Iranor IRGC gurupor top man commander, supreme leader, Toi íbar lamta zin ki ókkol asé, mani furafuri koman sómole de komandar ókkol asé, top komandar ínor torfóttu hoiyé dé báiyain. Ayatullah Ali Khamenei zibá supreme lidar asé añárar, íbaye zodi fotuwa ziyán diyé yíanottú zodi neli zargói dóile, mani fotuwa yían, mani Iranottú, Iran niukiliyar hátiyar banai faribó, en gorí zodi fotuwa de dóile añára ehón ehón niukiliyar hátiyar banaiyum, sirif supreme lidar, mani lidaror, mani añára ki fotuwa ziyán asé yíanoré mani zair, yían buzáibolla buli saiyé dé. Mani íbar fotuwa añára mani zair dé, onorá riport só. Riport ot hoiyé dé báiyain, beci dhoóñr, sobse dhoóñr hóbor. Téile Iranor torfóttu furafuri toiyari óigiyoi, sirif ó Ayatullah Ali Khamenei córiyot ziyán hoiyé, yíanor baáre nozadde. Íbaye zodi ehón ejazot de, ehón ehón niukiliyar banai félaibo, ítara ek sátta noóite niukiliyar loiyóre toiyari de, ítara tó furafuri toiyari óigiyoi, sirif ordar lánor toiyari asé dé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor, fura duniyaye ar Turkiye só endilla musolman dec ókkole Amerikare mana gorí baade yó Donald Trump or torfóttu aijja aró ekbar hoiyé dé, añára Gazare kiniyum ar Gazare endilla ki goijjum, develop goijjum, banaiyum. En hoiyóre báiyain, hoiyé dé onorá Al Jazeera riport ot só báiyain. Aññí onoráre vidiyo ibá deháiyum, onorá last vidiyo ibá hámaká dim, ítar nizor gale hoiyé dé, ei Natáiya, ei zibá Donald Trump Natáiya asé, ítar nizor gale hoiyé dé vidiyo ibá onoráre deháiyum báiyain. Mun math fura duniyaye hoódde Gazare kobza nogoijjó. Tottú honó zoruri nái Gazare kobza, Turkiye hoiyé, Misire hoiyé, Arob Saudi Arob, fottí dece hoiyé. Kintu fottí dece hoiyé dé hoiyé nizor decór pablik uddá, 50% ottóre pablik uddá mani rijekt goijjé yíanoré. Kintu tóu dó targán rakí didde hotá yá. Toi báiyain, yían óilde ítar gar guddái Amerikar presidentor pawar dahá de. Gazare tek ovar gorá, hoçé tor dec, hoçé Gaza, tor loi Gaza loi ki sain goré? Tor ham tui goríbi de, yían tor dec niki? Tui tek ovar goró de Gazare. Tui nizor decór pablike rijekt gorér. Turki, fura duniyai rijekt gorér. Sirif Israel edde Amerika, Jarmani edde rijekt goijjé. Mar Jarmani ki fura duniyai yíanore rijekt gorér. Sirif Amerika edde Israele saádde yíanore. Amerika edde Israele, hás gorí Donald Trump e gorér de ham yíanore. Mani Israelore dhoóñr banaibólla, Great Israel bóli báiyain, Great Israel banaibólla bóli tará furafuri plan loiyé. Great Israel hoilé Saudi Arabor entu Mokka tará gólé báiyain, entu Misir eddok gólé, entu guñça Siria, Erak eddok góli zagói. Turkir border foijjonto en guñça Great Israel. Tará Great Israel banaibólla bóli, dhoóñr Israel banaibólla bóli bekkín kobza gorá ehón lattát cúru gorí de félaiye de báiyain. Ténolle tará agor furan zobanar ham gorí zadde, furan zobanar Great Israel banaibólla bóli kucíc gorédde tará. Musolman dec ókkolore kobza gorí, kintu musolman dec ókkole sai táke, ezone maille arzone sai táke, arzone maille arzone sai táke. Tui añáre sai táke, sóire itiyo sai táke, ite tui añáre maille tui sai táke, itiyo sai táke. Ténolla sai tákar mazé ítara zibon furai zargói niya, te illa goitte goitte Great Israel boni zaibói, musolman dec zin asé, ín kobza zaibói, fán lagor báiyain, tará na ettefaki zin asé ín dekér. Te báiyain, onorá Trump or vidiyo zibá hoiyó, onorá vidiyo ibá sóna, nizor gale hoiyé de yían. Trump committed to buying and owning Gaza. As far as us rebuilding it, we may give it to other states in the Middle East to build sections of it. Other people may do it through our auspices, but we're committed to owning it, taking it, and making sure that Hamas doesn't move back. There's nothing to move back into. The place is a demolition site. The remainder will be demolished. Everything's demolished. I mean, you can't live in those buildings right now. They're very unsafe. But we'll make it into a very good site for future development by somebody. We'll let other countries develop parts of it. It'll be beautiful. People can come from all over the world and live there. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Toi báiyain, onorá fura saf buzí bóli acá gorí. Toi báiyain, support gorí zaiba, subscribe gorí zaiba, share gorí zaiba, support gorí zaiba onorá. Incállah onorá support gorí zodde aññí sugé dekír báiyain. Aññí fura fura añáttu detail asé, eddinor mazé hone hoddúr support gorí zar báiyain, beca beci support gorí, beca beci support gorí, muhábbot gorí zadde báiyain, beca beci asé taráre añár torfóttu dilor bútottu cúkuriya báiyain onoráre. Kiyólla aññí mehénot gorí banaidde yíanor, yíanor mani aññí acá nogorí onorá añáre eddúr support goríba de yían, toi cúkuriya onorá support gorí zodde yíanor mazé. Aijjar hóbor óilde eddúr báiyain.